Twaika ase kaunti ya Nyamira wasomorokio munene we skuru ya secondary ya St Francis Nyatieko ime ye kaunti yo Patrick Mungare abirega kugania abaibori kwenekya burango bwaterana bale na baorokya asenchire yamo yogo kinebirengo byekisemi ase skuru yo gokwana negetoseni kya Ndizi TV ni gobo igaberega kubolia serikali osagati na gusira skuru ya sensemo ya magendro asikira teruna skuru yo nigawetera amakongu yechingenjo no nyabarokiwa bagokorya bya asataire buna amakongu ali bawetera gati yabo no kuborwa wechinyomba cyobo chenu okuborwa kwa mache na boigo laboratory gento aganirie babe bagusirwa muri kitkorwa se county yo Paul Kapokara no robotiro ukona imeje chabisi chaye ase skuru ya igaya St Francis Nyatieko Secondary School mwalimu jego munene ni igaya rero mukya oyo babikiri bune skuru unenjire ye moyo kwene kibunango kolya bale buya asogote makumwa kogocha inyerekana muno mwako olyo eta nigo bakolya buya omwako oyo twabekire ende mikakati yo gukora buya kwendera gukora buya target yaitu omwaka olio yarenge emini ya 5.5 na ende nabo twanyorete 5.3 igo twagira Nyasaye ng'ambuya muno agekoera okubani withu no kwarenge ukwo Nyasaye agatwiraniria muna twaganetie omwaka oyo iga na ende ntubegete target iguru kwa 7.5 agokwana boigo nigagendere ko bagagotogia abayibori na nene abamatebe skuru yiga soko bwaterana na boigo kwene kibunango sira barase skuru yiga endo kolengana monera agende ko bakubasigeta kwene kibunango akana bali bisagwa genkyo elio gokonyemeroli esukuru kogenderera moto yamene chinguru kabisa moto ekibese the right time egena litora ikere kitarget cheito buna twatebaniri buna ino butambe nigo boigagendere ko baga comment na gotubabuna nigo eskuru yiga etakire gosirwa na kubabulia barayiwe sokya udenjire ya muyoko yekonya elio gutwara mache chinyumba chake barana boigo korosiriwa laboratory asabana barakolera migerio yege science twale gusabanga laboratory ya ituto yebe toro yero seliwe bari baitu bakoria bana sciences ekwera bono Kenya yaitu igere otoligeretia saguru kuna industrialization abo science and technology bire biege jomono gotogo sababa isani bonsi county government alismora anyole kende yonsi relevant to us. We lack that lab seriously na population ya Mentre esukuru itone vile ya registered as boarding ono tuwate ore mewe dormitory atirende to converting some classrooms to be dorms awaiting proper dorms chichigo by in place ingana abarokiwa boigo basingarire nakogania abarai kubakonya elio banyore chinga gichinyeroro chigokora amasomo abo ile tunakanga na shida ya ni lab hujatengenezwa vizuri na dormitory zetu zingine haziko sawa zinahitaji vitanda na kufanyiwa repair and then tunavaa tuongezwe na walimu other subjects kuna wenye ni wachache some games like tunataka games zingine tungependa mtu support even like mtu ndiye kotia baki hapo hivyo our school bus because when we are traveling we will need our bus and about water we need water because sometimes when there is drought we suffer going to the river to fetch water so we need our borehole. Yingo report ligetaseni kya wanjete kya Ndizi TV kurugigase county Nyamira inche gonguru kwa Polycarp Okara.